peux laisser le monde entier pour aller te chercher dans le désert si entre-temps tu étais vraiment perdu dans le désert. Ényí gbɛtɔ́ ɖé a nyǐ, a vɛ́ axi nukún tɔn mɛ káká káká bó nyí nǔ xɔ akwɛ́ tawun, bó ɖɔ mɛ jí bǔ wɛ a bǔ wɛ nyí wɛ ɖe bɔ a ɖo ényí gbětló ɔ́ mɛ ná jó nǔ bǐ xwíí dó lo wá tɔ́n gbě towe titewungbe tɔn. Qu'est-ce que vous dites si un berger a 100 brebis et 81 se perdait et 99 de l'autre côté, il va laisser les 99 pour aller à la recherche de la seule qui est perdue. Qu'est-ce que cela voudra vous dire dans votre tête ? Mi ɖésú mi nɔ ɖɔ, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e mi ko nɔ ɖɔ é tɛ́ ko nɔ ná mi, linkpɔ́n tɛ́ ko nɔ ná mi, nukúnnúmɔjɛnǔmɛ tɛ́ mi ka ɖó dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e mi nɔ ɖɔ é wú ɖó taglomɛ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí? É ɖɔ é ɖó lɛ̌ngbɔ́ éyɛ́ ɔ́, é ɖó 100, bɔ ɖokpó géé yǎ tɛ bú ɖo 100 lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é ná jó é nyí 99 lɛ́ɛ dó, bó wá yi tɔ́n ɖokpó e bú ɔ́ gbé lo yi ɖe nyǐ hwɛ̌. Et Ofa Wlɛnmɛji dit, celui qui a 99 brebis retrouve une brebis chez l'autre qui a une seule et qui demande la seule pour lui fasse les 100. Bɔ akpáxwé Ifá tɔn ɖokpó tíin lo lɛ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ mɛ jí mɛ e ɖó é nyí 99 ɔ́, é yi mɔ ɖokpó géé ɖě ɖo mɛ ɖě ɔ́ sí bɔ ɖokpó géé é ɖó énɛ́ ɔ́, é lɛ́ byɔ́ ɖokpó géé énɛ́ ɔ́ bó ná sɔ́ dó étɔn jí bɔ é ná bló 100 pɛ́pɛ́pɛ́. Cela montre combien de fois nous sommes faits pour être ensemble. Énɛ́ ɔ́ xlɛ́ azɔn nabí nǔ tají e nyí ɖɔ mɛ jí è dá mǐ bɔ mǐ ɖó ná nɔ kpɔ́ bó ná nyí bǔté ɔ́. Maintenant que ton père, devant lequel tu es si cher, a vu que tu es en train de te perdre dans le désert et que tu es prêt à t'évanouir, il a envoyé un ange. Lobɔ hwi mɛ e ɖo bǔblɔ́ ɖo gbětló ɔ́ mɛ lě ɔ́, tɔ́ towe nukún mɛ a nyí nǔ xɔ akwɛ́ ɖe titewungbe tɔn lě ɔ́, mɔ ɖɔ mɛ jí fí e vǐ élɔ́ ta dó wɛ é nylá kpɛɖé, è jó é dó wɛ ná yi va sún dó lo sɛ́. É nyí wɛnsagun tɔn e hɛn ná ɖe nyǐ we lo hwlɛ́n we gán é sɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó ɖo gbětló ɔ́ mɛ mɔ̌ gan énɛ́ mɛ ɖɔ mɛ jí a kún ná mɔ gbɛwúvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ó. Comme tous les jours, on t'envoie de l'ange. Ɖi ɖěe azǎn lɛ́ɛ bǐ gbe ɔ́, é nyí wɛnsagun e ná sɛ́ we dó wɛ nɔ sɛ́ dó gbě towe mɛ é ɖɔhun. Mais l'ange vient pour un but bien précis. Lo ɔ́, angɛ́li mɔ̌hunkɔtɔn wá ná azɔ̌ ɖě dó vo ɖé titewungbe tɔn ta lɔ jí. Si l'ange doit t'amener jusqu'à dans la maison de ton père, tu risques de mourir sur la voie. Ényí ɖɔ angɛ́li mɔ̌hunkɔtɔn nɔ ɖɔ mɛ jí mì ná dán alɔ towe káká wá yi tɔ́ towe fí e ɖe ɔ́ sín xwé gbe lě ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ ɖibla kú jɛ ali jí. Mais l'ange est prêt à t'amener dans un raccourci et là, tu vas te retrouver d'abord avant qu'on aille ensemble à la maison ensemble. Ɔ́, amɔ̌ ɖɔ mɛ jí angɛ́li mɔ̌hunkɔtɔn ɖo gbesisɔ mɛ, bó hɛn ná kplá gbɔn kǒflɛ́mɛ, kǒflɛ́mɛ, kǒflɛ́mɛ ɖé lɛ́ɛ, bɔ a nǎ mɔ hwiɖée mɛ hwɛ̌ nǔgbó titewungbe tɔn, lobo wá gbɛ ɔ́ ganjí hwɛ̌, cóbɔ xwé yiyi ɔ́ gan tɔn ná xo. L'un de ces raccourcis, c'est le restaurant dans le désert. É kún kplá é nyí kǒflɛ́mɛ e hɛn ná gbɔn é gbɔn lě lě ɔ́, é wɛ nyí nǔɖuɖutɛn ɖagbe e xó ɖɔ è ɖe énɛ́ lobɔ é ɖo é nyí gbětló mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bɔ fínɛ́ hwɛ ɖó ná byɔ́ hwɛ̌ é. Mais le ticket d'entrée, c'est le chapeau. Lo ɔ́, è jǎ byɔ́ fí ɖé e nɔ ɖó xwé gbe byɔ́ wěma bǐ e nɔ ɖó wuntun e wɛ è nɔ ɖe xlɛ́ sín. Wuntun fínɛ́ tɔn e è nɔ ɖe xlɛ́ wɛ kún kplá aza énɛ́ e è sɔ́ ɖó bó ɖo xixɔ gan énɛ́ mɛ é. Ah, tu es un riche héritier et donc tu as l'argent forcément dans ta poche. A nyǐ dɔkunnɔ titewungbe tɔn gǔɖutɔ́ hǔn, dandandan kwɛ́ ɖo así towe bɔ a hɛn ná xɔ gbǎkún mɔ̌hunkɔtɔn ná gan énɛ́ mɛ. Tu m'avais accepté que tu es un riche héritier. A yí gbe nú mì ɖɔ mɛ jí émí gǔɖutɔ́ dɔkunnɔ ɖésú téwúngbéjú ɔ́. Et donc plus jamais tu ne diras plus que tu n'as pas d'argent. Hǔn a sɔ́ si wá ɖɔ gbeɖé ɖɔ mɛ jí éeǒ, émí lɛ́ kún ɖó kwɛ́ ó ǎ. Si tu dis que tu n'as pas d'argent, non seulement tu offenses la vie, mais tu vas me faire mal. Bónú a ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ mì kún ɖó kwɛ́ ó ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí a ɖo nuvo ba gbɛ ɔ́ wɛ hwɛ̌, lo ka lɛ́ ɖo nyi ɖésú mɛtín ɔ́ wa nǔ dó wɛ. Et puis, tu as menti contre toi-même, à toi-même, parce que tu n'es pas riche héritier et tu avais dit que tu es riche héritier. Bɔ ée ná bǐ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí é cí ɖɔ a lɛ̌ ɖó adingban nú hwiɖée ɖɔhun ɖo gan mɔ̌hunkɔtɔn ní mɔ̌ wɛ nyí ɔ́ ɖó adingban e a ɖǒ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ A xlɛ́ mì ɖɔ mɛ jí mì nyí dɔkunnɔ agbagbónɔ gǔɖutɔ́, lo ɔ́, a kún ka nyí gbɛtɔ́ mɔ̌ ɖé já ó. Entendons-nous sur ça. Tu es un riche héritier, donc tu ne peux jamais manquer d'argent. Tu peux manquer momentanément d'argent, mais tu ne manqueras pas d'argent éternellement. Mǐ ní yí gbe dó mɔ̌ jí bó tunwun ɖɔ mɛ jí dɔkunnɔ e xó ɖɔ è ɖe bɔ é nyí gǔɖutɔ́ wɛ nú we. É sixú wá jɛ hweɖé hweɖénu, bɔ kwɛ́ e xó ɖɔ è ɖe ɔ́, é hán we, lo ɔ́, é hán ná mɔ nɔ téŋgbéjú lě ɔ́, hwɛ ná nyí mɔ̌ ǎ. Je te parle comme ça parce que je suis celui qui peut parler à l'ange qui distribue de l'argent sans son autorisation. Un ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ nú we wɛ ɖó un nyí mɛɖaxó e hɛn ɔ́ ná ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn, ma nɔ te kpɔ́n angɛ́li mɔ̌hunkɔtɔn sín gbe ní ná hwɛ̌, bɔ é ka ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔ e un ɖɔ wɛ ná bló. Alors je dis ici et maintenant à tous les génies qui contrôlent le monde de l'argent ou de l'abondance de vous couvrir de cette abondance. Bɔ un ɖe gbe ɖo fí din bó ɖɔ aziza e ko nyí aziza ɖo ali ɖé ali ɖé nu bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́ jɛ̌, gan, dɔkun é wɛ yě nɔ tɛ́nkpɔ́n lo nɔ bɛ́ nú mɛ nɛ́ é. Ɖɔ mɛ jí dɔkun mɔ̌hunkɔtɔn ní jɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn jí bɔ mi ɖɔ ami. Afin que, entre-temps, si dans votre perte dans le désert, vous puissiez payer le chapeau, ticket d'entrée dans un restaurant luxueux. Bónú vlavo bǔbú wɛ mi ɖe ɖo gbětlú mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, bónú gbǎkúnsátɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn wá kpan nukɔn mi wɛ nyí ɔ́, mi ná sixú mɔ kwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn lo xɔ gbǎkún énɛ́ hɛn ná zɔ́n bɔ mi ná mɔ miɖée mɛ é. Mais évitez de laisser votre imagination contrôlée par les autres. Lo ɔ́, ná byɔ́ mi ɖɔ mɛ jí linlin mitɔn, mi ɖésúnɔ nyí linlin mitɔn lɛ́ɛ ɖésú sín axɔ́sú kpó axɔ́sí tɔn kpán. Mi ma sɔ́ lɔn bónú ɖɔ mɛ jí mɛ ɖěvo wɛ ná lin, bɔ linlin yědɛɛ tɔn wɛ nyí mi ɖésúnɔ e ɖo te blěbǔ lě ɔ́ gbeɖé ó. Mettez vos raisonnements bidons de côté et essayez ce que je vous dis. Mi ná kɛnklɛ́n lobɔ nukúnnúmɔjɛnǔmɛ mitɔn énɛ́ e mi ɖó bɔ é nyí nukúnnúmɔjɛnǔmɛ ɖéɖé vlavo, bɔ é ɖo ali wú bó ɖo adɔ wa wɛ, mi sɔ́ dó vo. Si je prends votre raisonnement ou le raisonnement de ce jeune prince héritier qui dit : est-ce qu'on vend de chapeau à quelqu'un qui meurt de faim ? Est-ce que ce raisonnement tient ? Ée mi nɔ lin nǔ kpɔ́n, ní un zé énɛ́ abǐ un zé nǔlinkpɔ́n nyaví e xó ɖɔ mǐ ɖe fí ɔ́ tɔn ɖɔ mɛ jí, nɛ̌ è ka ná sa gbǎkún nú mɛ e nyí mɛ lo ko ɖo adɔkú wɛ ɖo gbětlú mɛ ɔ́ gbɔn? Mi kpɔ́n káká, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é nyí nǔ bó xwe tɛ́ a? Et c'est ce que vous allez dire vous aussi. Mɛ ɔ́ ɖo nǔgbla kú wɛ, bó ɖo xovɛ́ kú wɛ bɔ a wá ɖo gbǎkún ná sa n'i wɛ. C'est comme ça que vous parlez, n'est-ce pas ? Bɔ nǔ e mi ɖésú mɛ tíin ɖo tó ɖó mǐ wɛ é ɔ́, mi nɔ ɖɔ jɛ́n nɛ́ sín, è nǎ ɖɔ mɛ jí mɛ ko adɔkú wɛ bó ko kú lé xo, bɔ gan énɛ́ mɛ wɛ è nǎ sa gbǎkún n'i a jí. Mais est-ce que vous tenez en compte qu'il est dans un désert avec sable brûlant ? Est-ce que le sable peut brûler si le soleil ne chauffe pas sa fontanelle ? Mi ka si ka tunwun nǔgbó bó tunwun ɖɔ mɛ jí gbětlú e mɛ wɛ è ɖe bɔ é ɖo mimɛ wɛ, mimɛ wɛ, mimɛ wɛ, bɔ kɔ́ mimɛ wɛ ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ có nǔ bǐ ná mɛ ɔ́, ɖɔ mɛ jí hwe ɔ́ é tlɔ dó jǐ tɔn nǔgbó bó ɖo galagalá. Ce qu'il a oublié, c'est que le sable ne peut pas être chaud sans que le soleil ne dérange la tête. Nǔ e mi ná tunwun wɛ nyí ɖɔ mɛ jí kɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn si nyí kɔ́ bó hun myɔ bó ɖo afɔ mɛ nú mɛ wɛ, ɖó nú ɖɔ mɛ jí ta ma ko yí é nyí xɔxɔ tɔn é ɔ́ hwɛ̌ ǎ, ta ɖó ná yí xɔxɔ tɔn ɔ́ hwɛ̌ cóbɔ ayǐkúngban ná mɔ yětɔn bó ná jɛ afɔ mɛ gbé. Et lui qui dit, qui raisonne et qui traite quelqu'un de fou, c'est qu'il faut ramper en suivant les pas de celui-là. Bɔ mɛ énɛ́ e jlɛ̌ gbǎkún mɔ̌hunkɔtɔn dó, bɔ é tunwun ɖɔ mɛ jí mɛ e ka lu gbe din bó ná sa gbǎkún nú mɛ e ko adɔkú wɛ lě din a jí ɔ́, éyɛ́ ka wá tunwun din ɖɔ mɛ jí è hɛn ɔ́, è nǎ xwedó afɔ kɔ́ tɔn káká káká yi fí e nyí fí ɖéɖé bɔ fínɛ́ wɛ wá yi. Ce n'est pas de lui je parle, c'est de vous avec votre hypocrisie de dire : là-bas c'est le diable, là-bas c'est le démon, là-bas c'est dans ma famille c'est les sorciers. Vous pensez qu'il y a plus de sorciers chez vous que les autres ? Ényí mɛ élɔ́ e mǐ zé akpajlɛ́ tɔn ɖo nǔxixa élɔ́ mɛ ɔ́, xó ɖɔ kɛ́ kɔ́kɔ́ xó ɖɔ ɖi ǎ mɛ. Hwi mɛ e ɖo tó ɖó mì wɛ é, hwi mɛ e nyí mɛ lo nɔ ɖɔ mɛ jí, nǎ yi dɔ̌n a, nǎ yi dě a, dɔ̌n ɔ́ azě wɛ, dě ɔ́ mɛ e nɔ xo, lělě lělě, hɛ̌nnu ce mɛ lě wɛ ɔ́. Hwi mɛ énɛ́ ɔ́ xó ɖɔ wɛ un ɖe, ná kanbyɔ́ we ɖɔ mɛ jí, hwɛ mɔ ɖɔ mɛ jí, azě ɔ́, é sukpɔ́ dě hú émí ɖésúnɔ gɔ́n dɔ̌n fí e a hɛn hɔn bɛ yi wɛ a? Dans une année, combien de personnes ta famille est capable de tuer ? Ná kanbyɔ́ we ɖɔ mɛ jí, hɛ̌nnu towe ɔ́, sɔ́ xwe ɖokpó ɖó te ɔ́, nabí mɔ̌ wɛ hɛ̌nnu towe ɔ́ kpé wú lo ka hɛn ná xo, é nyí gbɛtɔ́? Tous les sorciers de ta famille réunis là, combien ils vont tuer par an ? Ényí ɖɔ mɛ jí hɛ̌nnu towe sín azětɔ́ lɛ́ɛ yě bǐ kplé nǔgbó téwúngbéjú lě ɔ́, Nabí mɔ̌ è ka sixú xo ɖo xwe ɖokpó mɛ ɖo hɛ̌nnu towe e xó ɖɔ a ɖe é mɛ? Mais de l'autre côté, on peut finir de prier à Alakuba, on prend fusil seulement, ta, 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 on tue 1000 personnes tout de suite. É ɖo mɔ̌ có akpáxwé ɖě ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ ylɔ́ é xó ɖɔ è ɖe bɔ é nyí Alahu Akubaru ɔ́ lě tlóló kpowun bɔ tɛ́ cící mɛ ɖó ɔ́, lo lɛ́ sɔ́ awu kplá mɛ tú lě, bó tɛ mɛ bǐ xwíí. Et on va jusqu'à dire, je crée des armes de destruction massive. Et ça fait partie de l'ego. Et on a le cran pour le dire. Et pourtant, vous fuyez votre famille qui a du mal même à bien faire leur porte d'entrée pour leur chambre. Bɔ é ɖo mɔ̌ có è nɔ lɛ́ ɖɔ mɛ jí é nyí ahwanlyá tɛ́ngbéjú lě yí nǔvíva gbɛ vivatɔ́ é ɔ́, nyi wɛ ɖa énɛ́, nyi wɛ tɛ́nkpɔ́n lo to énɛ́ bɔ é nyí nǔ bó ɖo te ganjí bɔ è nɔ ɖɔ kpó gigo kpó. É ɖo mɔ̌ có hɛ̌nnu towe mɛ ɔ́, agbɛ̌ yiyi lě ɔ́ nɛ́ è ko nɔ ɖɔ mɔ lɛ́ ɖɔ kpó goyíyí kpó nǔwújíjé nǔwúkpíkpé kpó nɛ́. Si vous continuez dans cet état de choses, si vous continuez sur ce chemin, malgré que vous soyez riche héritier, on va vous voir mourir à côté, mourir de soif à côté d'une rivière. Ényí linlin mɔ̌hunkɔtɔn jɛ́n wɛ mi fɔ́n bó kpo ɖuɖu wɛ káká jɛ fí e mǐ ɖe xɔ́n mɛ din ɔ́, gǎn ná xo lobɔ mǐ ná ɖo wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bɔ mǐ ná mi kpɔ́n lě, bɔ mǐ nyí kúkútɔ́, bɔ é ná nɔ mɛ jí tɔkpá, bɔ tɔ ná lɛ́ dɔn mi sɔ́ ɖidó wɛ lɔ. Magnifiez votre culture. Soyez contents. Tout ce qui est dedans, c'est vous. Il n'y a pas votre culture sans vous. C'est vous. Magnifiez votre culture. Soyez fiers de qui vous êtes parce que votre trône se trouve chez vous. Mi dó kɔ jɛ nǔ, bó dó alin jɛ, bó dó célu sa célu nú nǔ e nyí hwɛndo mitɔn, nǔ e nyí ayǐjínú mitɔn lě titewungbe tɔn, ɖó énɛ́ ɔ́ mi ɖésúnɔ mi ɖ'é mɛ dandandan bó nyí nǔ ɔ́ ɖésú tawun. Hwe énɛ́ nu ɔ́ mi tunwun mɛ jí nǔ e mi ɖɔ ɖésú wɛ mi ba acɔ́ ná. Normalement, pour un défilé comme ça, là, on doit avoir des gens qui seront entourés des talismans, ceux qui sont dedans, des talismans, ce qu'il faut, avec les kpé à la main pour aussi défiler. Bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn vlavo ahwanzɔnlin nɛ́ ɖi wɛ ɖe ɔ́, gbɛtɔ́ nyí gbɛtɔ́ bɔ é kún kplá nǔ e nyí ayǐjínú mǐtɔn lě tɛnmɛ tɛnmɛ, gbɛtɔ́ ná ɖi bɔ éeǒ, è sixú ta nǔ éyɛ́ dó abǎ tíla mǐtɔn élɔ́ lě lě mɛ nyí ɖɔ mɛ jí nǔ e mɛ mǐ jɔ ɖe ɔ́ ɖi bɔ élɔ́ mɔ̌ hɛn ná ɖi zɔnlin tɔn nǔgbó. Parce que c'est avec ça que nous avons aidé la France à ne pas succomber lors de la Deuxième Guerre mondiale. Ɖó énɛ́ ɔ́, é wɛ mǐ kpán zɔn bó dó alɔ yovó to ɖo tají e zojagě to ɔ́, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě yi va sún tó Flansé to ɔ́, bɔ yě yi va sún dó gǎn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɖo é nyí gbɛ ɔ́ sín ahwan wegɔ́ ɔ́ nu ǎ. Faites quelque chose. Vous pouvez aussi, chaque dimension de déité, on peut aussi faire défiler ceux-là aussi. È kún kplá yɛ mǐtɔn, sinsɛn mǐtɔn, Mawu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖokpó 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 è hɛn nya ɖɔ mɛ jí asú afɔ yětɔn ɖokpó ɖokpó ɖó te gbɔn akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé bɔ è hɛn nya ɖe ahwan afɔ ɖésú sín. En tout cas, quand c'est sorti de ma bouche, ce sera fait un jour, car Dieu ou le co-créateur de Dieu a parlé. Ɖó nǔ e tɔn wɛ nyí ɖɔ é gosín nu ce mɛ jɛ́n wɛ ɔ́, Mawu wɛ ɖɔ, abǐ mɛ e kpo Mawu kpó ɔ́, é nɔ kpɔ́ lě hwetɔ́nu, bó dá é wɛ ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Je vous invite le 12 prochain à partir de 19h pour le lavage du Fa et Teɖuɖu. Zɔn xó mɔ̌hunkɔtɔn jí ɔ́, un lɛ́ ɖo ɖokpó ɖokpó mitɔn da wɛ nú sun e mɛ mǐ byɔ́ égbé din sín azǎn tɔn 12gɔ́ gbe ɔ́ mɛ jí, é nyí fá mɛtɔn lilɛ kpó teɖuɖu kpán ɔ́, yě ɖo to tɔn mɛ. Payez de tubercules de l'igname, mettez ça debout contre votre front, pour vos femmes, pour vos enfants, et amenez ça, et vous verrez que cela va participer à votre bien-être. Éeǒ, teví mitɔn yɛ mi xɔ, bó sɔ́ dó nukɔn, mi sɔ́ dó nukɔn nú vǐ mitɔn, asi mitɔn lɛ́ɛ, bó hɛn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wá bónú ɖɔ mɛ jí é jɛ gǔdo tɔn yɔ ɖokpó ɖokpó ɔ́ mi ka ná mɔ. Faites-le et votre conscience désormais va s'ouvrir davantage. Mi bló mɔ̌ bónú ɖɔ mɛ jí ayixa mitɔn ná lɛ́ ɖó wěziza ɖěvo ɖě jí gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Paix profonde à vous. Fífá ayixa tɔn gɔmɛ tɔn ní tíin nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. É ná cɛ nú mi káká.